Mal mi di̱i̱t, malɛ. Tɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, malɛ nɛy ti naath. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Junubin diaal, malɛ tɛ ner. Bia rɛy cä luny jɔw. Tɛ lɛr mi tɔt mi nööŋ kɔn. Cä rɔɔdɛ bi lɛ moc kɛ dit. Yɛ kua̱ lipɛ ma dhɔ gua̱a̱th ɛmɔ wayɛ wä guiy yɛ ci nambär in dee ruac kɛ jɛ cɛ cop bä cu ruac. Ɛn ɛ bia rɛy kɛ mal lua̱ŋä kɛ bia cia. Ya brother Wan Jaŋ malɛ, Lim malɛ. Gat Kɔs malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa cu diɛɛr thuɔ̱ɔ̱n malɛ. Brother Lim malɛ, mal mi gɔaa. Dak Gabriel malɛ. Ya brother Ruot, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa Boduaŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyuɔr Division 20, viva. Cɛ nyuɔr yɛn diaal. Ya ci nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛn bäkɛl wi̱i̱ bäkɛl cikɛ cop. Bä ku ben gua̱a̱th ɛmɛ la ɣöö ta̱a̱ kɛ information mi go̱o̱r ɣöö bä luɔc jɔw. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ mi naan ɣöö yɔɔk kɛ thiaŋ. Kä yɛ. I think ɛ tämɛ thiaŋ kä yɛ. Ya mi cɛ wä lɔŋ ɛ tämɛ kä South Sudan dɔŋ. Dɔŋ ɛ thaa bärɔw ciɛ maybe thaa bäkɛl. Kä tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ciek kɛ wi̱i̱ East Africa dɔŋ ɛ thaa bädäk ciɛ dɔŋ ɛ thaa bäŋuan. Sorry. Thaa ni go̱rɛ ɣöö bäkɛ pa̱r wi̱i̱. Cä yɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal mi bä raar ɛn walɛ kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ yɛ nyɔk mi bɛ yɛ lo̱c update kɛ tin ci tuɔɔk rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ walɛ cäŋ kä 13. Cäŋ kä 13 kä pay rɛw päthni. Ca pa̱r wi̱i̱ wä run ka̱n a lar kä la wa mi thi̱n ni ŋuan la wa kɛ jɛ. A walɛ cäŋ kä 13 kä ben raar a rɛwdɛ. Message dee min bä lat ɛn täämɛ ɛ la ɣöö wɛ kä caap dhɔran kä Unity State ce̱tkɛ min cia liŋ wä run ɛn ɣöö dhɔran kä Unity State. Tension cɛ la high ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ kuey. Ɛn ɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Biem Top. Ba kam Riek Biem Top kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ ji̱ mɔmɛn la ji̱ kumɛ SPLA-IO. Min ci tuɔɔk jɛ nɛn, kɛ nhiam a kän min ci tuɔɔk kän wä thi̱n ba lar caap a ɣöö yɛn. Caap tin kɔn te rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Bentiu ɛn täämɛ ka rɛy rikä. Tekɛ rɛy rikä kɛ ɣöö ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ Riek Biem Top cɛ rɔɔdɛ kulɛ rɛɛk kɛ caap ala ɣöö gaŋ rɔɔdɛ kɛ caap. Ca warning ca thöp i̱ ji̱ IO kɛ pek in wä cäŋ. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö dee min an latkɛ ɛ ji̱ tɛ̈riɛn dee respond. Problem ci kulɛ ben ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca duɔ̱ɔ̱p in an dee ca bek kɛ ja̱l kɛ jɛ ca wä gääk mi ciek kɛ mɛ ca kɔn la̱t cäŋ ɛ dan jɛn ca nyɔk kɛ lät ni täämɛ. Ca duɔ̱ɔ̱p in an dee ca bek kɛ rɔ̱diɛn bar kɛ jɛ ca wä gääk. Ala ɣöö duɔ̱ɔ̱p in dee jiɛn kɛ caap ti kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k dee wek kɛ kä UNMISS. Ca gääk kɛn duɔ̱ɔ̱p in dee diɛn an dee caap rɔ bar kɛ jɛ la ɣöö dee kɛ wä däär cieŋ. Ca lɛn i̱ gääk kɛn. Kɛn kɛ nɛy ti thilɛ kɛ ga̱ŋ kɛ caap kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä min lät kɛn ɛ cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Ca caap ciɛ gaat ca kɛ kulɛ ka̱p pua̱nynikiɛn ɛ kumɛ mi tëë din kumɛ nɔmɔ. Käp kɛ naath rɛy duɔ̱mni dua̱c kɛ naath ɛ kɛn la ka nyɔk kɛ juɔc rɛy rɛ̈ɛ̈k ciɛ juɔc kɛ naath gua̱thni ti kɔn ɛ tekɛ thi̱n jiök kɛ naath ɛ kɛn iŋu put kɛ yɛ kä wec itɛk kɛ mal. Mal tɛ wi̱n rɛy wec kä Unity State kä kɛn pua̱nykiɛn but kɛ mi na̱k kɛ caap ɛ kɛn i̱ ciaŋ. Jiɛc kɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn wa na wa kä attack gua̱thni tin kɔn te piny cieŋ. Ɛŋu dee caap kulɛ pen dual rɛy rɛ̈ɛ̈k kä kɛn pua̱nykiɛn ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn ɛ ti ci kɛn ɛ ti gaŋ ni kɛ kɛn ɛ ti na̱k kɛn kɛ. A tämɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kua caap kua kɛ la ga̱r rɛy kɛn kɛ ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn kulɛ gaŋ kɛ jɛ. A lärä mɛ wëë kä yɛ yɛn caap diaal ɛn ɣöö warning ɛn ca ka̱m yɛ ɛ kumɛ SPLA-IO. Ɛ kɛn i̱ yɛn mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔɔdɛ rɔ woc kɛ jɛ. Gua̱a̱th nan thiee kɛ gɛ̈t ni tin kɔn la nyin kumɛ. Yɛn caap diaal kɔn te gua̱a̱th mɔ mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔɔdɛ kua̱raar kɛ jɛ. A kɛn i̱ wuɔc ɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣöö kɛn ca ɣɔn a kɛn a tämɛ ɣöö bikɛ biɛt. Gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Ɣɔn kɛ jɛ ɣöö kumɛ ɣöö jɛn bikɛ biɛt kɛ ɣöö kɛn ci kɛn a go̱r ɣöö jɛn ba caap ba kä moc kɛ riɛk. Lakin nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ tin ca yɛ kulɛ göl puɔ̱nydiɛn ɛ kɛn la̱t kɛ ti jiääk kɛn. A wa mëë ji̱n cap mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔ luäŋ kɛ mi dee rɔ ruac kɛ jɛ dee rɔ wä gua̱a̱th nan dee rɔ wä tek thi̱n. Wayɛ rɔ gua̱a̱th nan te kumɛ nɔmɔ te thi̱n cɛ gaŋ ni yɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bɛ yɛ gaŋ. Köpɛ ni yɛ kɛɛl kɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö jɛn ŋäc jɛ gɔaa ɣöö mi wä tekɛ mi wä tuɔɔk bɛ rɔ bä gaŋ kɛ yɛ. Kä ben i̱ yɛ kɛɛl kɛ yɛ ko̱ŋ i̱ jɛ gɔ̱a̱n ɣöö run ba wä wee i̱ ca ca bi ca kä nä. Kä min kualɛ thun nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö ɛn tämɛ rɛy dhuaar kä Unity State ɛ duundun yɛn caap. Kɛ ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ to̱r ɛ caap kä kumɛ la wee jɔkdɛ thiäŋ caap. So nɛmɛ jɔw mɛ wä kä yɛ yɛn caap kä ca ŋun ɛnɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ba la̱r yɛ. Ɛ ɣöö min te na thi̱n wanɛ mɔ jɛn cɛ la mi ci dɛ̈ɛ̈k kä ɣöö duundun yɛn caap. Go̱rɛ jɛ gɔaa wee mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee raan rɔɔdɛ jakä wä dee rɔɔdɛ woc kɛ jɛ. Tëë rɔɔdun jɔw gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tëë kumɛ tëë thi̱n. Nɔmɔ jɛn information in dee ka̱m kɔn kɛ nhiam kä jɛn ɛ puc ɛ puc ɛ la wee jɛn. A ci tension cɛ wä nhial ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar kä Unity State. Kä ji̱ kumɛ la wee kɛn ca cam na gul jiɛ kɛn kuan na lɛ ŋäŋ. Kɛ caap kɛ caap ti kɔn kɛn ci ca gaŋ ni kɛ kɛn. Jɛn ca gaŋ ni caap ɛ kɛn go̱r kɛn wä ba caap ba kɛ kulɛ nä. Kä nɔmɔ lo̱k kumɛ a i̱ ɣöökɛ kulɛ ŋuan i̱ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba kɛ nä. Jɛn ɛŋä yɛn ɛmɛ tekɛ ta̱a̱ thiec dee dan ɛ ci kɔn tuɔɔk mëë cuarɛ wä yuɔr rɛy yiëër kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɛ bi caap tekɛ riɛl. Lat dee dan ɛ ca wä lat ɛ kɛn kueer lat jɔ̱ɔ̱r mëë ca wä lat ɛ kɛn kueer lat jɔ̱ɔ̱r mëë ca rɔ̱diɛn wä gaŋ kɛn caap. Cɛ lɔcdiɛn waŋ ɛ tämɛ kualɛ go̱r wä ba rɔ bɛ col kɛ caap dee kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Ga̱kɛ dup diaal ɛ kɛn. So nɔmɔ jɛn jɔw nan bä la̱r kɔn kɔn itin nan kä bä wä bä kä yɛn caap bɛ wä mi tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ran rɔ rɛy kɛ jɛ. Kɛ wä tɛk dup diaal ti ŋuan dee ran kɛ use kɛ kui̱ tekädɛ. Gua̱th diaal kɔn gu yɛn kɛ ciek ɣööŋ yɛn i̱ ti kɔn cɛ ŋa̱r rɛy rɛy a kɛɛl kɛ kɛ ruac ɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn pua̱nykiɛn mi cäŋ bi nɛy ti kɔn cual ji̱ a i̱ ɣöö rɔ̱diɛn ku gaŋ ciek kɛ mi lo̱k kɛ jɛ ɣöö bi caap tekɛ ta̱a̱ thiee rɛy wei. Kɛn ca rɔ̱diɛn bi lo̱ŋ ɛ ba rɔ gaŋ ko̱k ŋäc kɛn ɛ gɔaa nɔmɔ ɣöö jɛn wei nan ɛ ba kulɛ jiön ɛ naath. Ca rɔ̱diɛn bi luäŋ kɛ mɛ ba rɔ control ciɛ bikɛ biɛt. Ba nɔmɔ ba jɛ use kɛn kɛ go̱r kɛ ba ca ba kulɛ moc kɛ riɛk. Nɔmɔ jɛn jɔw nan dee ŋun kɛ nhiam kɛ kui̱ lanɛ ti kɔn ɛn ca lat dhɔran kä Unity State. Kä jɛn ɛ luɔyɛ jɔw thi̱n ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ ner mɛ wä kä yɛ ce̱tkɛ min cia gua̱ndan kä kuääran ni Garga-Luaak cia nɛn kä social media kɛ video nan cɛ lat. A ca yɛ ner Garga-Luaak. Ca yɛ ner gaatkun kɔn rɛy lɔɔkä. La general diaal kɔn te waŋ köör rɛy lɔɔkä. Ca wä ner Division 20. A kɛn kɔn min bum kɛ nɛy kä bi nɛy juɔ̱cni ja̱ŋ ɛ duundun. Cɛ wä lat ilät yɛn kä social media. Cakɛ jɛ bi pa̱r wëë kä nɛn ɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ dup diaal. Ɛ kɛn ni buɔ̱mɛ tet. Ala buɔ̱mdun ɛ jɛn bi nɛy kulɛ jakä bum. Kä kɛn ca kɔn promise ɛ kɛn. Ɛ kɛn ni kɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ nɛy ti ŋueŋ kä social media kä nɛn kɛ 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 lar kä jɛ lɔ wä bikɛ. I̱ wur mi cɔal kɛ ja̱ŋ ɛ bɛ mac rɛy lɔ kä ciɛ bɛ tuat thi̱n. Ɛ kɛn ni thilɛ kɛ buɔ̱m duŋdɛ ɣöö Kuoth ɛnan tɛ̈r kɛn ɛ ko̱r ɛ kɛn. Ɛ kɛn ni jaa nhiamdiɛn ca kɔn promise ɛ kɛn ɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ja̱ŋ. Ɛ wa ci nhial bi dɛm. Nhial ɛ wa jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi këër. Rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛnan ɛ ŋot kɛ thi̱n. Kɛ buɔ̱m kɔn nhial ɛ kɛn ni Kuoth ɛnan ɛ tɛɛr kɛn ɛ ko̱r la Kuoth cuŋä. Kɛ ɣöö ko̱r tɛɛr kɔn ɛmɛ ko̱r cuŋä. Ɛ kɛn ni yɛn gaat diaal kä mään diaal. Yɛn gaat diaal ti nan kä mään diaal. Cuarɛ nɛy diw kä cuarɛ jɛ guic ciek kɛ ɣöö i̱ mun ɛmɛ bi ja̱ŋ tua̱r rɛydɛ. So ruac mɔ ca lar kɔn ɛ kɛn. An ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ wut in di̱i̱t tɛth lɔcdɛ. Tɛth lɔcdɛ mi thi̱n i̱ diaal ɛ kɔn ti la gɔ̱r kɔn kɛ jɛ nɛɛnɛ kɛ. Kɛn diaal kɛn general ɛ kɔn. A wänä kä mɔ lanni. Gua̱n nya jɔɔk. Ala humble guy gua̱ndan ɛ kɔ̱i kɔ̱i. Ni John Luk Bayɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ James Wutɔŋ Liɛɛ. Kɛn diaal mi ci raan wee ruacɛ kɛ kɛ. La bo̱th kɛ ni raan ɛ kɛn kɛ mi nɛn kɛ kɛn. Appreciation ɛ käm kɔn ɛ kɛ. Ɛ kɛn i̱ bum lɔcda. Ca lar kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn bum lɔcda. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö do̱r ɛnan ɛ gaŋ nɛ yɛ. Cäŋ bakɔ thuɔ̱k ɛ kɛn i̱ cäŋ bakɔ thuɔ̱k. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö mun ɛmɛ run yɛn ɛ yɛ kɔn ɛ te dɔɔr. Tin rɔ lɔcdun tɛ cäŋ. A kɛn i̱ bia mun bia bɛ jɛ. An ci nɛ yɛ lar inɔ cikɛ bi thuɔ̱k. Kɛn kuay ti kɔn. Kɔn Division 20 canɛ lar inɔ cikɛ bi thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ba thun i̱ gua̱n tɛɛrɛ kɛn. Nɔmɔ jɛn message ɛnan ɛ bä lar kɔn ciɛ message rɛwdɛ ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 13 kɛ luny jɔw thiaŋ. Ɛ thiaŋ ɛn tämɛ kä yɛ kä Africa kä thiaŋ bä kä ŋä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn nɔ ɛ message rɛwdɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn kuɛ cap ɛnɛn ca kulɛ la̱tdɛ wur jiäŋ ɛ kuɛ ala mɛy nɛn. Wur jiäŋ ɛ la wee jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r in tɛɛrɛ. Kui̱ in ram mi dua̱r kä nɛy diaal ɛ kɔn in te kui̱dɛ. Ɛn ram mi ci kɔn ŋi̱eeny kɛ ja̱ŋ mëëdan. Kä kumɛ mëëdan nɛ kuɛ te kui̱ SPLA-IO kä cɛ luɔc rɛy today. Ram mɔ ca gɔ̱a̱r rɛy lieth ɛ kɛn. Kɛn diaal kɛn gaat kɔn diaal tin kɔn ti nyuur ɛn tämɛ mani ram mi a ka̱n naŋ kä front line nä. Jɛn ca kä bi nääk kɛn kɛ tetdiɛn. But kɛn ba kä nyɔk ɛ käm nɛy tëë kɔn tëë tɛ̈r kɛ ko̱r kɛɛl kɛ kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ na̱k kɛ ja̱a̱ŋ thi̱n kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. A jɛn ca bä ca lat ɛ kɛn ɛ täämɛ. Riet diaal tëë kɔn tëë ci gaarä kɛ lat. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ tekɛ kɛɛl kɛ ɣa̱c ɣöö ca kɛ tɔ̱w ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ca kä ka̱m raar kä kua kä lɛ naŋ kɛɛli. Kɛn tut tin gɛr gɛr diaal kɔn nɛn yɛn kɛ wänä kä Mabor. A wänä kä wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl kä gaar ti ca rietkiɛn ca kä tɔ̱w. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä wur mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Ala min cɛ rialikä. Cɛ rialikä gɔaa puc ɛ puc ɛ la ɣöö jɛn cɛ tiecdɛ cɛ pal piny. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan bɛ thuni wun wärä. Gaari mi naŋ kɛ kɛ naŋ kɛ ko̱o̱r gua̱a̱th ɛmɔ naŋ kɛ ko̱o̱r kɛn ba kä wä nään nɛy tëë kɔn. Nɛy tëë kɔn tëë kɔn kɛ ben kɛɛl tëë na̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kuɛɛl ɛmɛ inɛn ben tämɛ ca general ikiɛn ciɛ gaat ja̱a̱ni. Pla wur ɛnan ɛ tekɛ buɔ̱m. Ala gat wur dan ala jɛn puɔ̱nydɛ man ala wur in cɔal kɛ Wuluny ala man. Dap ala jɛn puɔ̱nydɛ ca dap ɛ wur jäŋä. Ca wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Ateny. Mëë näk nɛy ti cuɔp kɛ 5000 kɛ 2013. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gar Kirbino. Kä jɛn wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ca kɛ luɔ̱c kä Jubɛ. Rieth ɛn luɔ̱c kɛ kä Jubɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ mi te rɛy lɔɔkä wee jɛn bɛ yɛn a bɛ jiäk. Ca gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nuääri. Gaat Nuääri tëë kɔn tëë ci kɔn nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä ba̱ny rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱ckɛ jɛ lual kä lɔnä nakä ni Nuäär. Mi la̱t kɛ kɛn a wa jɛn puɔ̱nydɛ kuakä lɔnä nakä ni Nuäär. Kä jɛn i̱ yɔɔl näkä kɛn kɛ tetdiɛn nakä naath ɛ kɛn kɛ mi cɔal kɛ cool blood ci kɛn ɛ go̱r ɣä ba naan ɛ direct. A ji̱ la̱t i̱ ca la̱t ɛ kɛn ɛn ɛmɔ kɛn diaal ti diaal kɔn te rɛy kɛn diaal thil ram mi bi luny raar ɛ wi̱i̱t. Tin diaal kɔn te rɛy kɛn diaal thil ram bi luny raar ɛ wi̱i̱t kä bi luny jɔw kä kɔn. Lakin ca kɛ bi nääk kɛn nɛnɛ kɛ jɛn mi wa kä wä nääk nɛnɛ. A ba kä nääk jɔc nɛnɛ bi duniɛn jɔc ɛ gɛy. La ka cɔal kɛ foolish majority kɛn cikɛ foolish majority kɛn nɛy ti kɔn. Tekɛ kɛ pɛl mi lany kɛ wur in cɔal wur Nuɔ̱ɔ̱ri mi te kɛɛl kɛ kɛ pɛl. Ala wä cam mi ca rial kä kɛn. Riet tëë kɔn na yi Makal Kuɔl kɛ lat ka̱n kä yä. An ci gua̱a̱thdiɛn cɛ ben in täämɛ. Riet tëë kɔn dee ci Mabor dhɔl kɛ kɔn lat gua̱a̱th ëë dan ɛ ka̱m kɛ jɛ raar thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Mëë ca kɔn yiɛn mëë cuŋɛ la wur Nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n kä yä. An ca gaarä da̱a̱r ɛ wun tämɛ ca kä kuany kɛ kɛn ba kɛ wä nä rɛy lɔkä. Ɛ jɛ ri̱th ɔn ɛnan ɛ ba̱ny kɛn gaarä piny. Yi wa naŋ kɛ ni bo̱r cäär wur mi cɔal kä Gäräŋ Ateny wä ni jɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Wee cuɔ̱m ni duundɛ kɛ ɣöö mëëdan ɛ jɛn ni cɛ bo̱r cɛ kɛ col kɛ 2013 kɛnɛ gar wur mi cɔal kɛ Kirbino Kuanyin. Nɛmɛ mi ca rial kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ciɛ mi go̱o̱r ral kä ciɛ mi go̱o̱r ɣöö kɔn pua̱ny kɔn banɛ jɛ la guɛy nɛ i̱ mi duŋ tiit. Ɛ mi ca rial kä la ɣöö yɛn kɔn ɛ ti diaal ruac ti banɛ thuɔ̱k kɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɣöö na amäni gaat kɔn. Cɛ bi ŋuɔɔk ɛn lia̱a̱ mi cɔal i̱ ɣöö thuɔ̱k kɛ Nuäär ɛ ja̱ŋ. Riet dee lar kɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ 5 years to come. Thilɛ wun Nuäär ɛn bi riet ɛ bum. Ɛn wanɛ mɔ kɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn ti la di̱t tin kɔn ɛ kua kɔn lɛ nääk kɛn ɛ täämɛ. Bikɛ cu retire kä bi gaatkiɛn ba kuäär guäl ɛ kɛn. Ba gaat di̱t ni tin kɔn in ca humiliate today ɛ kɛn. Ba kä bɛ nyɔk kɛ mi ciaŋ kä kɛ ciaŋ ɛ ca ciaŋ ni kɛ gua̱ndiɛn ɛ jɛn ɛ ca sɛt ɛn amɔ kɛɛliw. Thilɛ mi dee di̱t mi te jɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɣän mi kuay yɛ la thiec tämɛ yɛn nɛy tin a tin kɔn kuɛɛr la guɛy yɛ la wee yɛn pua̱nykun. I̱ te ni yɛn kɛɛl kɛ kumɛ Jinub Sudan ala ruac wut dee bɛ lar ɣöö nɛnɛ. I̱ kɔn. I̱ te ni nɛy rɛy kɛɛl kɛ kumɛ Jinub Sudan kɛn ti diaal i̱ ti tämɛ ti kun nɛy kɛ nɛn ti ni kɔn nɛy ti ti. Nɛy ti ti tin kɔn ku kuɛy ni kɛn kä yɛ ku yɛn kɛ lɛ guɛy i̱di. Plan du ja̱a̱n nikä. Ji̱ ram mi nan ku te kɛɛl kɛ kɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ ca ku plan ɣöö jɛn ba yɛ ku dee ciek kɛ wäŋ bɛɛl tin töm töm. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl. Mi wee wur ram mi ko̱r ɛmɛ bia liŋ ɣöö jɛn ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ li̱w. Kä ba pam ni thuukiɛn ɛn ɛ bi liŋ ni ɣöö jɛn ɛ wä kɛ ko̱r cikɛ wä nyieny kɛ rebel kä na̱kɛ ni kɛ kɛ tëëdɛ kɛn. A jɛ riet kun ɛ la lär yɛn amɛ yɛn ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ general ni Nuääri. Cakɛ jiön i̱ yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ɛ luɔ̱nyɛ jɔw. Ɛ ɣöö kɔn cakɛ plan cakɛ jɛ ŋi̱i̱c ɣöö jɛn mi lɛ rɔɔdɛ jɛ nɛmɛ. Ji̱n Makal Kuɔl yɛn ɛ wur mi cal kɛ Maboth Dhɔl. Cäŋɛ pan ɛ dan ɛ ca yɛ naŋ rɛy lɔɔkä. Ca yɛ jiök wur mi cɔal kɛ Wuluny. Wanɛ banɛ ɣɔɔkiɛn kɛ detkiɛn kɛ dɔɔŋkiɛn kɛ ŋutdiɛn banɛ kɛ wä nä. Cua weŋ ɣä. Thilɛ wut mi la mi dee lɔcdɛ tɛɛth. Ɛn ɣöö jɛn ɛ lat kɛ nɛ kɛ jiäk. Kä cu lɔcdiɛn cuɛ tɛɛth kɛ ɣöö kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn. Sorry. Kä nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë na̱k kɛ kɛ nɛɛkun. Kä dho̱r diaal kɔn ca cua̱th kɛ dho̱rkun. Ɛn tämɛ kua̱c yɛn nɛn ala ɣöö kui̱ yɛn ka̱a̱cni ka̱a̱c cië mi kut te ji̱n Makal Kuɔl mi naan te guic tɛkɛ video mi cɛ nɛn. Ruac ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pieri. Ci nɛɛku diaal tin kɔn in thil ŋa̱t ni ci kä lony. Nɛɛku diaal ci kä lony ci tha̱a̱ŋkiɛn jakä cuŋ kɛ jɔɔdu ba wec ci ɣɔw tekɛ mal kä Pieri. Dee mal te wi̱nɛ kä Pieri. Kä yɛn tin wä yɛn kä Walgak näk yɛn naath. Yɛn tin te yɛn kä Wa̱a̱t tin ruac thokdanɛ kɛn caap tin kɔn kua ko̱r lɛ pen thiaŋ kɛ thiaŋ ciɛ den yɛn kä Wa̱a̱t. Caap te pen kɛ ko̱r thiaŋ kɛ caap ti cia käp kɛ buɔ̱m kɛ jɛn biarä kulɛ bä rɛɛk kɛ jɛ mi lat kɛ kä Bentiu wä jɛn lätdi. Mal tɛ wi̱ni. Kä mi cia raan nɛn jɛ lɛ bianä. Mal tɛ wi̱ni. Kä cia dɔɔŋ diaal tin kɔn tin thil buɔ̱m. Ti ca luäŋ kɛ käp. Cia kä thuk kä cia kä ŋuɔ̱t. Mal tɛ wi̱ni. Mal tɛ wi̱ni dhɔr mi cɔal kɛ Pieri. Thilɛ ɣɔw mal. An ŋäcnɛ yɛ kɔn nɛy tin diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri tin te wi̱c jiɛn. Ɛ ɣöö yio̱w ti 10,000 US dollar. Tëë kɔn tëë cia rɔ tha̱ny rɛy kɛ kɛ. Ti lat kɛ mi nanɛ baba Garga Luaani Marial. I̱ wiaa kɛ wiaa ko̱o̱r. Kɛn pa̱nykiɛn cia rɔ tha̱ny rɛy kɛ jɛn bia li̱w. An bi gaatkun bikɛ lɔ cuuc. Yɛn Nuääri mi cia bi ca̱r ɛn täämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Yɛn gua̱a̱ri diaal tin kɔn tin ŋuɔ lɔcdun kɛ mi ɣɔ̱cɛ. Kä ca yɛ la̱r i̱ plan ɛn ɛmɛ ɛ wur jäŋä. Ɛŋu cia jɛ ku ca̱r ɔ? Ni mëëdan ɛ kuɛ ben mal dhɔaaran te kɔn kɛ run i̱ 60 ɛn täämɛ rɛy malä. Kä run i̱ 60 tin kɔn te kɔn thi̱n te wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit te kuäärä kɛ kɛ. Ɛ ca̱r ɛndiɛn mi ca täk rɛy muɔ̱ɔ̱nan kä Jinubä Sudan. Niɛ rɛy dhɔaar kä Jubɛ, jiɛndu kä Jubɛ bikɛ kä Uganda. Carɛ la budɛ mi yäŋ nani ciaŋ kɛ jiääkdɛ. Li̱pɛ lön ɣöö dee car buɔɔrä dee rialä kä dɔ̱ŋ derɛ cop ni kä Köpɛ. An duɔ̱ɔ̱p ɛnɛn tekɛ car ɛ dhɔriɛn la ɣöö jiɛndɛ kɛ ɣöö cɛ rialä duɔ̱ɔ̱p ɛnɛn cɔal ɣöö mi wëë tɛm mi wä tuɔɔk bi bar kɛ dhar rɔ̱diɛn bar. Thilɛ ɣɔw car rɛy wec kä South Sudan. Käŋ kɔn pay yio̱o̱k kɔn pay kɛ thilɛ rɛy ni̱ni ti̱ti̱. Thilɛ salaries ti ka̱pkɛ a gaat South Sudan diaal. Kä wa̱a̱ te wec tɛk kɛ mal. Thilɛ ɣɔw pi̱w ti gɔw ti mathkɛ. Kä wa̱a̱ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn wec South Sudan tɛk kɛ mal. Ka wi̱ni kä ti kɔn la jakä kuäär kä wä bɛ la kuäär ka ni. Tin kuɛ la̱t kɛɛl kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Yɛn nɛy diaal kɔn kɔ te nyuurä. Te yɛn baaŋ gaatkun wa̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. La nyän gaatkun ga̱kɛ duelkiɛn. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ general ti ŋa̱cni kɛ. Mëë ta̱a̱ kä East Africa. Mänkiɛn li̱m kɛɛl yɛl ŋuan kɔn män caap tin te cɔw kɔ. Tin te cɔw kɔ dɔɔr kän kɛ rɔ̱diɛn kɔakä ja̱ŋ. Mänkun li̱m kɛ. Kä ga̱kɛ duelkiɛn kä tha̱a̱ŋ gaankun cikɛ wëë duel gɔ̱rä. Gɔ̱rkɛ kä city council i̱ duel gɔ̱rä kumɛ. Kɛn ku la wi̱nɛ tin diaal kɔn guur yɛn kɛ. So ti diaal ti a jɛn plan ɛn ɛmɛ. Ɛ ɣöö yɛn gaat Nuääri tëë diaal tëë kɔn tëë cia ko̱r tɛɛr kɛ ja̱ŋ. A jɛn gua̱a̱dun ɛn ɛmɛ mi bia thuɔ̱ɔ̱k thi̱n kä cia bi thuɔ̱ɔ̱k gölä ba yɛ la rɛy nɛɛnikun. A jɛn ɛn yɛn ɛn tämɛ kä pul ja̱ŋ. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kä gaat diaal tëë kɔn tëë wä luny jɔk wä tɛm mi ci rɛy wä lo̱k. I̱ cɛ kɛ luny rɛy kɔr wur mi ca lɛ Salva Kiir Mayardit cɛ thok dee lɛ̈ɛ̈th thi̱n. Kä cɛ lar inɔ ca na kɛ bi nä jɔc. Ɛ jɛn gua̱a̱r yɛn ɛn ɛmɛ. Wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Wuluny. Kɛn ca kɛ no̱o̱ŋ ni kɛ naŋ ri di baba kɛn. Ca ŋa̱cni jɛ mi lual kɛ wä cɛn ci thaap pɛth ŋa̱ckɛ jɛ wä ci duɔ̱ɔ̱r jiääk. Tiɛtdɛ jɛ tämɛ ti kɔn rɛy lɔɔkä bäny ca bäny kä piny. Thilɛ kɛ kuän mi cam kɛ kɛn. Ɛ mi kuɛ te yɛ ma kal na ni nyuurɛ. Mi wä kuändɛ mi wɛ juɔ̱ŋda rɛ wä cop. Kä cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi kulɛ wä nikä. Panɛ danɛ cɛ tuɔɔn wä jɛn pa̱nykiɛn ba na wä ba känä känɛ tëë kɔn tëë juɔc ka gaat tɛt. Tëë mam mam rɛy duaar. I̱ wä kɛ kä Köpɛ ka gaat tɛt. Kä gaat tɛt ɛmɛ nakä kɛ ɛ ko̱r ëëdan ɛ ci Wuluny ɛ kɔn tɛɛr kɛ ŋa̱r kä ciɛ man ɛmɛ la̱t kɛ mɛ wur jäŋ ɛ go̱r ɛ nen. Ɛn tämɛ kui̱ yɛ rɔ̱dun ɛ thiecdɛ kä kui̱ yɛ rɔ a guiy i̱di. Tëëkɛ wur mi la tuar a wal a wee ma ya̱nydä jiaydä. Ɛn jiaydun kuɛ a yuay yɛn nɛy ti kɔn in te ŋua̱a̱nan. Mi kuɛ wä ɣɛn a bɛ la wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ku tuɔɔk. Ciɛ ma nɛɛnɛ jɛ wee jɛn bɛ tuɔɔk. Ɛ ɣöö wudun bɛ rɔɔdɛ luɔ̱c yɛ. Bia gaatkun bia kä la wi̱ni. Nɛmɛ jɛn plan kɛɛliw kɔn ɛ tin diaal kɔn ɛ te kä social media. Wuni ni ɣöö ci thaak cɛ pɛn thi̱n kä ɣöö kɛn gaari tëë diaal tëë kɔn tëë ca ko̱r ca tɛrɛ kɛn. Kɛ wur jäŋä ba kɛ nä. An ci kɛn kɛ bi na kɛn. Ɛn yɛn plan jäŋä kɛɛliw. A jɛn kula wiee kɛ kɔn kɔn i̱ di diaal kɔn ŋäc kɔn plan duŋdɛ ɣöö di. Min cikɛ jiɛn ala ɣöö ca dɔŋkiɛn. Ca kɛ ŋuni kɛn. Min cikɛ jiɛn ala ɣöö kɛn ca dhɔriɛn wä däni kɛn. Mundiɛn ɛ ca lat a gaatkiɛn kɛ juaykiɛn. Cikɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö dhi̱n kiɛkiɛn kɛ ɣɔ̱ɔ̱kiɛn. A cɛ jɔɔy ɛ ɣöö in dho̱r kɔn in rɛk ci mi te dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Duel wa Laŋken ɛnan jɛn duel wa lɔɔkä diaal. Mi tɛɛkɛ cieŋ mi ci dap ɛ jiäk ba kap kɛ gal. Ba naŋ kä Laŋken kä bɛ wä tëk. Rɛw ni duel wal ɛ te kä Köpɛ. Kä duel wal da̱r rɔ di̱t kä duel wal rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Lɔw Nuɛɛr kɛɛliw. Kä cua kä bɛ dee gaat ti cɔal kɛ gaat dhɔaar. A bi ma bo̱o̱th dhol yat ɛ tɛn. I̱ jɛn i̱ cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ŋän mi kualɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kä gat dhɔl ma bo̱o̱r. A ɣöö jɛn mëë wee thar bikä wee woc ni jiäkä. Wee yat ɛ tɛn i̱ tɛɛkɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t. Ma bo̱o̱r ca rial kä ɣöö jɛn ba kä wä ni rɛy lɔɔkä kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Lakin ci nɛy lia̱a̱diɛn tiɛn mi wee wä pɛn thi̱n ɣöö jɛn biɛ te mi bi yɛn nä. Ri̱t ɛmɛ ŋa̱c jɛ ɣöö liŋ yɛn ɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn liŋ yɛn ɛ. Mëë cɛ tuɔɔk pan ɛ ɣöö tɛ̈t pua̱nykiɛn ba kä wä thuuk. Nɛy tiɛ pan tëë kɔn ɛ kuany kɛ mäckiɛn kɛ gaat tɛ̈t. Ca ŋu lɛl ɛ kɛn ɛn ɛmɔ ca gaatkiɛn tëë kɔn ɛ ca nä tɛ̈t. Gua̱a̱th ëëdan ɛ tëë wur mi cɔal kɛ wur lony mëë tëë kui̱ ɣa̱c ɣöö. Ca kä cor. Jɛn ca bä naŋ mi lat kɛ wur jäŋä. Mi wee wä tuɔɔk run ɛ wee bɛ temɛ bi yɛn nä yɛn gaat nuääri ti kɔn te rɛy lɔɔkä. Cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö näk yɛ lɔw. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa näk yɛ mäthdun ci yɛ moc kɛ yio̱w di $10,000. Ɛ jɛn näk yɛ mɔ. Kä mäni tha̱a̱ŋkun kɔn guɛc kɛ ŋäk kɛn ciekɛ ti diaal kɔn nyuur kä Jubɛ. Ɛ jɛn plan dun ɛmɛ kɛɛliw. Yɛn diaal wä yɛn ɛ pul jɔɔkni. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ James Kow Ruɛɛ. Ɣän gat ruɛɛni Kow mi wacɛ wä luäŋ kɛ jiäk. Dee jɛ go̱r ɛ bä ruac kɛ jɛ ba nöŋ live kɛ Nuer.tv tɛt dee bɛ thiec ni jɛ. Ɛ ɣöö jɛn mi la ruac ɛ wi̱ni Nuäärä nan jɛn la ruac ɛ wi̱ni. Ruac ɛ ni ɛ rɛy Jubɛ. Kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn ɛ latdɛ. Thilɛ mi kuur ɛ thi̱n. Ɛ jɛn Nuäärä mi naan. Dee bɛ thiec kɛ ma ca näk jɛ ja̱a̱ŋ ɔ liŋ. Kä ruac jɛ la wee jɛn a Nuäär. Kä mäni yɛn tha̱a̱ŋkun kɔ̱kiɛn guic yɛn ŋu. Jɛn wut ɛmɛ naan. Kɛ ɣöö thilɛ mi la kac kä tin diaal kɔn a latdɛ. Nhɔakɛ riet ɛ cɛ la̱r ja̱a̱ŋ ɛ jɔc. Ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar ni ɛmɛ kuɛ nyieeny kɛ naath rɛy duaar ɛmɔ. Thilɛ cäŋ kɛl. Mi cuɛ guic mi guic kä ŋäni mi tɛɛr a ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ riet ɛmɔ kä wur mi cɔal kɛ Kow Ruɛɛ kä cɛ la̱r nhiam ja̱a̱ŋ ni jɔc. Ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Jɛn ta̱a̱ tëë kän ɛmɔ. Tëë gɔaa ni wä ji̱ raan bi ruac ɛ jɔc. Cäŋ tɛm bi ji̱ nä. Bi wä muun ɛ la wä ji̱n ba ji̱ luɔ̱th. Mɛ waŋ kɛ wur cɔal kɛ luaŋ ŋa̱t kä Unity State. Mëë li̱w ɛn wur ɛ wur. Ɛŋa biɛ pa̱r wiɛ yɔ. Mëë waŋ kä jɛ. Wur mi cɔal kɛ Gatluak mëë waŋ kä jɛ kä social media. Cuɛ na jiɛ cuarɛ näk kɛ yɛn ɛ dä. Ɛ jɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä ma wun nuɔ̱ɔ̱rä pa̱ny. Ci nuɔ̱ɔ̱rä laŋ mi li̱wɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ la laŋ mi li̱wɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱rä jɔk dɛ la ri̱i̱t. Dee jɛ go̱r ŋa̱ kɔn gat ruɛɛni ko. Kɛ ɣöö ciɛ tuk dee kɛ li̱eŋ rieni kɛ. Wurɛ mɛ mi cɛ wee lat duɔ̱ɔ̱r. Ŋän nyan dɔw la thiec rɔɔdä. Kɛ ɣöö kuoth mi nhɔk jɛ derɛ na moc kɛ wuni da̱ŋ wäli ciek kɛ Kow Ruɛɛ. Mi cɛ na moc kɛ wuni da̱ŋ wäli lat kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛn. Kɛ ɣöö jɛ lat ni waŋdɛ thukä. Cu nuɔ̱ɔ̱rä diaal kulɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Cuɛ kulɛ duɔ̱ɔ̱k kä rɔɔdɛ wur nan. Lat kɔn lat wur nan kɛ. A cäŋ tëë kui̱ kumɛ bä, tëë kui̱ kumɛ kä lär ɛ kumɛ thuɔ̱ɔ̱k. Uncle Gatwɛ̈ɛ̈ ni ko̱ känɛ rɔɔdɛ kɔa. Kä wä raan gɔ̱a̱n wä bia cieŋ kɛɛl yɛn ɛ jɛ kä bia la̱r thuɔ̱ɔ̱k. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ŋa̱c jɛn kä rɔɔdɛ te wi̱c ɛmɔ. Ɛ ɣöö ca ŋa̱c jɛn kä rɔɔdɛ te wi̱c ɛmɔ kä Jubɛ. Duŋ mi cärɛ mi tɛɛk kɛ nɛy ti cuɔp kɛ dhieec ti ciek kɛ jɛ. Ɛ rɛy wec inan kä Jubɛ ɛn täämɛ. Dee ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö bɛ juɔc ɛ ɣöö jɛn pa̱ny kɔn kɔn ɛ ti kɔn i̱ cal kɛ kumɛ Jinub Sudan ba kɔn juɔc kɛ luk. Kɛ thil mi la kac kä tin diaal kɔn ɛ lat. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ba lar kɔn ɛ ɣöö jɛn min ci rɔɔdɛ ku cop ɛn täämɛ kɛ guiy nɛn ɛ ca nɛn ɛ jɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ pɛl, especially kɔn kɔn ɛ kɔn ɛ cal kɛ Division 20 kä social media ca nɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ŋa̱ri. Thöp kɛ kɛ ŋua̱a̱ mɔ kɛ kɛn bikɛ wä li̱w. Ni panɛ ca liŋ ɛ wä ci wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Wur, thank you so much, dear brother. Gatluak Majiɔk mɛ nakä jɛ. Pɛ thia̱a̱ŋ. Wun nuɔrä mi thuɔ̱k mɛ waŋ kä jɛ. Kän ɛ laŋ kän pɛ thia̱a̱ŋ laŋ. Ɛ wun nuɔrä pa̱ny. Jɛ di yek ɛ gat wian iku. Raan gɔaa ni wä bi cieŋ rɛy na kä ji̱n bi thuɔ̱k bi ɛ lat. Jɛn gaa nun nɛn ɛmɔ. Ci ri te la lath kɛ ram mi cia mun go̱r kɛɛl. Mun cɛ lar kɛ jɔc cɛ wee mun mëë dan go̱r ɛn wä. Gaat ma wur yal ko̱r ya. Kuoth malä ji̱ puɔthɛ, uncle. Cäŋ nak ji̱ dee lɔ col ɛn wä rum. Kuoth malä ji̱ puɔth. Cäŋ wa, cäŋ nak ji̱ kɛn. Dee lɔ col. Nyɛ kɔn wä dee dɔɔdɛ ni col. Gat wɛ. Ji̱ mith ci la di la ti gɔw lɔ. Cɛ lar kɛ jɔc cɛ wee mun ɛmɛ ciɛ go̱r ja̱ŋ. Cɛ wee go̱r ɛn wä. Walai. Pɛ thiaŋ mɛ nakä jɛ. Cua waŋ ɛ gat gua̱ni. Kä känɛ la̱ŋ. Jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dee mɛ give up. Mɛ latkɛ. Ci nɛy bi surrender. So jɛn plan ca rial kä kɛn nɔmɔ. Jɛn plan ca rial kä kɛn. Ca rɔ woc, ca mɛ latkɛ kɛn ca wä thuk kɛ läni. Cikɛ ri̱ŋ kä Jubɛ. For the safety. Kɛ kɛn bikɛ bi cieŋ gua̱a̱th mi set. And then ca gua̱a̱th mi ca ku nyɔt ɛ kɛn. Gɛrɛ ŋa tɛny wee kɛ la wee jɛn wee col i̱ ciɛ man wee cuɔm ni jɛ wee bɛ mun lɔɔk kä bɛ wee dɔany ni kɛ ciök kɛ. I̱ bɛ wee kiɛn ni thi̱n. Hey. Lakin Kuoth wee ɛmɔ te nhial la. Kuoth Jinub Sudan bɛ nɛ nyɔk käm duɔ̱ɔ̱p buɔɔr. Bɛ nɛ nyɔk käm duɔ̱ɔ̱p buɔɔr, ɛ bi nɛ cop rɛy buɔɔr. Cäŋ bɛ nɛ naŋ 2 years. Ti̱ti̱ kä kɛn kɔn luɔc jɔw, ɛ ɣöö jɛn. Dhɔran kä Unity State ci tension cɛ wä nhial. Kä jɛn capɛ ca jiäk kɛn tämɛ rɛ̈k kärɔ̱diɛn kɛ cap. An cap ca yɛ nop kä ca lar ɣöö ba bɛ lar yɛ. Ɣöö mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p kä yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Mi dee rar rɔy kɛ jɛ, wayɛ rɔ̱dun. Kɛ anytime mi wä kɛn wä wä la wä jɛn ba na wä ma kɛn kɛ wä kɛn la ka. Mi ca kulɛ ŋa̱c ɣöö gua̱a̱th mɔ riɛl kɛ cap bikɛ na kulɛ wä ma. A jɛn ku yɛn nɛ kɔn la nɛn ba rɔ wä yuɔr rɛy yiër. Nɛy di ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö wei a gat. Nɛy di ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö wei puɔ̱nydɛ ɛ ciek. Nɛy di ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö wei ɛ wä cap. Thilɛ dee mi dee buɔ̱m kä thilɛ cap. But kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy di ci li̱w cuŋä kɛɛl kɛ kuääriɛn. La go̱r kä jɛ ba mi jiɛ ba lat ɛ kɛn kɛ kui̱ cap. Ca wä wä rɔ̱dun yɛn cap kɔn te kä Unity State. Nɛy diaal kɔn te raar. So jɛn information a kamɛ kɔn nɔmɔ. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar cäŋ cɛ wä bär. Tiemɛ ni yɛ tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. La ba raar puc ɛ wä ɣän bä wä direct. Kä tin kɔn la information ni. But ti̱ti̱ go̱rɛ jɛ wä ba rɛydiɛn rɛt kɛ mäth. Ciɛ ŋä ram mi tekä kɛn diaal te rɔɔd. Ca kä ka̱m Ruth Nyalel. Jɛn la yɛn kula nɛn la ɣöö jɛn la di̱n ɣöö ba ruac kɛ thuk nɛn ti gööl. Ala ŋän la ba raar direct kɛ information lakin min cia nɛn. Ma nɛn yɛn ɛmɔ ɛ jɛn a nɛn kɔn diaal. Kä jɛn ɛ ca rial kä kɛn. A kɛ duŋ gat ɛ ga̱a̱c ni riɛk yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ cia ŋä thiec ɛlɔ̱ŋ. Uncle gat ga̱a̱c ni riɛk cɛ jiɛɛn. Cɛ ben rɛy wec kä Nairobi, according to the report, cɛ jiɛ. A cɛ ben la ɣöö tɛk kä critical condition mɛ nööŋ kä jɛ. But in tɛm rɔy thokdan ɛ cɛ pual puany cɛ jɛ. Ba lar yɛ ɣöö gat ga̱a̱c ni riɛk cɛ pual puany cɛ jɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ thiec kɛ go̱o̱r yɛn ɛ bɛ wä dee lat kä news. Ca ŋa̱c ni kɛ day one mɛ nööŋ kä jɛ. Ɛ ɣöö cɛ ben. Lakin thilɛ ram mi gɔaa mi ci nɛy ruac kɔn ɛ jɛ. Walɛ ci nɛy ruac kɔn ɛ raan. Kä jɛn cɛ pual puany cɛ jɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ ciek mi ca kɛ gaat tha̱a̱ŋ gan kɔn ɛ jɛn gaat nööŋ tin diaal ɛ kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ propaganda. Ciɛ wä cikɛ bi li̱w kɛ nɛy diaal ɛ kɔn lat kɛ ti jiɛk kɛn bikɛ li̱w duŋdɛ wä mi kään thaar ran pɛn thi̱n ca bi na. Nɛy diaal kɔn la kɛ ti jiɛc bikɛ li̱w. Whether kua̱r ran näk kɛ mac ciɛ li̱w kɛ juec bikɛ li̱w lakin mi kään thaar ran pɛn thi̱n. Ca kac bi kac. Kɛ Kuoth nan Kuoth ɛnan ɛ cak kɔn ŋäc ɛ kɔn kɔn ji̱ dueerä kɛnɛ ji̱ cuŋni. An gua̱a̱ bɛ kä wä näth thi̱n ɔ. Ca bä kui̱ kɛn wä tɛ dueeri ca lat. Lakin mi ca thuɔ̱c ca lɛl kɛ lat kɔn i̱ news panɛ kɛ lat guäthdiɛn. Uncle cɛ pual pua̱ny cɛ jɛ. Ani jɛn ti diaal ti kɛn kɔn bä nöŋ raar kɛ jɛn wä kɛn duŋ ti nɛ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar pi̱th kä yɛn diaal. Nɛrɛ ca lat ɛnɛ kɔn. Ca kɔn nɛrɛ kɛn. A kɔn nɛrɛ kɛn, yɛ kɔn kɛn mal kɛ cikɛ buut a gɔaa walɛ rɛy dhɔra rɛy lɔkä. Tin diaal kɔn te nhiam thim bä lat tin. Manɛ kual lan ni ɣöö te mɛ yɛ cuɔp guamɛ, lakin ma kal kuɔl te kɔn käyɛ ka ka̱a̱cni. Thilɛ wä mal rɛy lɔkä. Thilɛ lua̱a̱ mi ci thɛrɛndä. Ba tɛk kɛ nɛy ti tɔt tin kɔn ca ja̱l luäŋ a kɛn ti ca käp a kɛn ti la di̱t. Kä kua̱r bä wundɛ kɔn nɛn yɛn ca moc kɛ ŋa̱t kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ tëë kɔn a ya kuany a gat köör gat luaak. Ŋän ci na kulɛ thiec ci wen duɔ̱ɔ̱r a gat köör gat luaak tämɛ. Sorry, ji̱ ram a yɔt ŋä kämä bä yɛ bɛ cual jɔw. Ci na kulɛ thiec tämɛ gat köör gat luaak mɛ ya kɛ kulɛ nööŋɔ. Ɛ wur mi cual kɛ Puɔl Naŋ. No, ram a yɔt ŋä kämä din bä yɛ cual. Ya. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Da̱k Kueth. Bia kulɛ jiɛn kɛɛl kɛ kä ɣän ci yɛ bia wä ni̱n täm. Gat köör gat luaak. Yɛn ɛ Da̱k Kueth bia wä ni̱n täm. Bia dɔɔr rɛy lɔɔkä mi nanä. Ciɛ bia rɔ nyɔk luɔc ro̱l ja̱a̱n. Hey. A ciɛ ma nuɔ̱ɔ̱r ti ri ŋä nyandɔ pan. Mɛ wee ca rɛ duundiɛ la jiɛ yɛ bɛ jɛ lɔ. La jiɛ yɛ bɛ jɛ lɔ. Ca dee cɛ kulɛ ŋuan ɛ ɣöö ɣän dee ŋän ɛ can. Kɛɛl kɛ nɛɛkä. Kuɔ ji̱ raan mi ca ji̱ ŋa̱r ŋa̱r kɛ nɛy ti kɔn ca ji̱ dap kɛɛl kɛ ci dan ci li̱w ci thuɔ̱k. Ciɛ kɛ kɛn gaat kɔn tämɛ cikɛ dan. Bikɛ kulɛ wäni. Gat köör gat luaak thilɛ maar kɛ ja̱a̱n. Lɛl ɛ ŋuan ɛ Da̱k Kueth gat nyal ja̱a̱n. Kä jɛn bä guamia ben mɛ wɛ wä tiɛth bɛ cuɔp guamia thin ca bi nyɔɔth nhɔk nyuurɛ ja̱a̱n. Bia kulɛ wä ni tämɛ. Ciɛ gui yɛn ɛ ɣöö dhɔr nan cɛ aya ɛ luɔ̱cni rɛy lɔɔkä. Okay, bye guy. Kuoth malä cɛ kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ jiɛn.